Chronicle nihna bung 21. Juda kumpipa Jehoram. Jehoshaphat a pi leh a pute kiangah a ihmu a, a pute lakah a pu David khopi ah a vui uhi. A sikin a tapa Jehoram a lal ta hi. Aman unau Jehoshaphat tapate a nih a, Azaria, Jehiel, Zakaria, Azariahu, Mikael leh Sephatia ahi uhi. Hiai tengteng Israel kumpipa Jehoshaphat tapate vek ahi uhi. A pa un thil thupi taktak a pia a, dangka sik, dangka eng, thil man tampi pipite, Juda gama kulh nei khopite toh. Himahleh gamte pen Jehoram a pia a, a ta upa pen ahih ziakin. Huchiin Jehoram in a pa gam a luahin a hong kihihhat ta a, a unaute tengteng namsau in Israel laka intek tampi toh a that vek hi. Jehoram bel kum 32 a upa ahihin vaihawm a pan a, Jerusalem ah kum 8 vai a hawm hi. Ahab inkote hih bangin Israel kumpipate lampi a zui hi. Ahab tanu zi in a nei hi. Huchiin Toupa mitmuhin thil hoihlou tak a hih hi. Himahleh Toupan David inkote a hihmang nuam kei. David kiangah thukhun ziak leh amah leh a suante tan a khawnvak neihsak thak a na chiam khit ziakin, amah dam laiin Judate laka kipan Edomte a hel ua, kumpipa a kibawl tawm uh. Huchiin Joram a sepaih heutute leh a kangtalai tengteng toh a kuankhia a, zanin a kuan a, amau leh a kangtalai tunga heutute a umkual Edomte a sual hi. Huchiin Edomte tuni tanin Judate lakah a hel lailai uh. Huai lai mahin Libna khote leng a hel uh. Toupa a pipute uh Pathian leh ngatsan ziakin huan Juda gam tengteng, gamtangte ah mun sang a bawl a, Jerusalem mite a angkawmsak a, Judate a pi mang hi. Huchiin zawlnei Elija akipan a kiangah lai a hong tung a, Toupa na pu David Pathian in hichiin a chi, na pa Jehoshaphat lampi na tawn kei a, Judate kumpipa Asa lampi leng na zui kei hi. Israel kumpipate lampi na zui zaw a, Judate leh Jerusalem a om Ahab inkuan bangin ang na kawmsak a, na unau, na pa inkuante nang sanga hoihzaw na that lai hi. Ngai dih, Toupan na mite, na tate, na zite, na gante hipiin a gawt ding a, gilpi natna thupi mahmah na nei ding a, nitengin natna ziaka na ngoi teng a tolhkhiak vek tanin na chi a na ding hi, a chi in. Huchiin Ethiopia mite kianga mi Pharisaite leh Arabiate lungsim Jehoram sual dingin Toupan a tokthou hi. Huchiin Judate a va sual ua, a gam uah a lut ua, kumpipa inn a thil tengteng a la vek ua, a tapate, a zite uh leng, a tapa naupang pen Jehoahaz lou siah, a tapa dang a nutsiat kei hi uhi. Huan, huai nungin Toupan hihdam theilou gilnatna in a gawt hi. Huan hichi a hong hi a, a kum nihna a beiin a natna ziakin a ngoi a pilhkhia a, natna mulkimhuai takin a si ta hi. A miten a pa meipi a sehsak bang un a sehsak kei uhi. A vaihawm tungin kum 32 ahi a, Jerusalem ah kum 8 vai a hawm a, kum khat kuamah it louin a si a, David khopi ah kumpipate han lou ah a vui uhi.